Aziz Aziz Bamba, former Sokam ʒinimi ka ti puhi ti ti kpamba maa. Naa puhiri ti dundɔŋ ni fukumsi kpambala, jilimalan suɣuri Muniru ni Naa Saamba. Naa puhiri constituency chairman ni ni Saamba. Naa puhiri member of parliament for Yendi ni ni Saamba. Naa puhiri constituency chairman Saa Narigu ni soli bɛ wula ni Naa Sana. Naa puhiri jilimalan education minister ni soli bɛ wula ni Naa Dali Wumbo. Naa puhiri director general NLA ni soli bɛ wula na Naa puhiri communication director, Naa puhiri regional organizer, Naa puhiri Alhaji Asma, Naa puhiri former member of parliament for Miang ni ni soli, Naa puhiri o ba nima, Naa puhiri o piriba Alhaji Asma ni soli bɛ wula, Naa puhiri o ba piri Jalil ni soli bɛ wula, Naa puhiri Savelugu chairman, Naa puhiri Miang chairman, Naa puhiri Tiŋkpaŋ chairman. N pun puhi ti o, n pun puhi ti o. Alhaji Baba Ababara. Boŋli saɣim lana. Naawuni ni alibarika ti fukumsi kpambali zaŋ ti ti karim baŋsim yaɣili jilima lana Lɔya Haruna Iddrisu. Di bi sɔɣi ti yɛla ŋɔ di piligu di sunsuuni ni di bahigu o limla di puuni o bi baɣila kpaŋa ka ti daa zaŋ lahabali maa zaŋli ti ni sokam baŋ kpaŋmaŋ shɛli o ni niŋ zaŋ chaŋ biɛhigu maa puuni hali ka Naawuni daa ti tum o nam tuma. Naawuni ni a daalibarika ŋuna ba piri pishuɣulana n-ti tabili Ibrahim Mahama nima bɛ daa gbuligi gomnanti tibili ka bɛ daa niŋ yiko ka ti daa yiɣisi silimiin tiŋ maa ti daa ti yɛn paana yuun ti suuma o daa bi gbihi bɛ daa be yiɣirigu paaki maa puuni n daa deeti ka daa kpe n-ti nya ti dani maa o ni dɔni shɛm n daa lahi niŋ yiko n daa zaŋ ningbuna maa daa zaŋ ti daŋ maa yaa ka daa gari tooni ka di zaŋ o zaŋ paana n daa ti bo dooshee din simdi n zaŋ ti Naawuni ni adaalibarika ni ti siyaasa kpamba ban be tiŋgbani ŋɔ ni o daa pahila ninvuɣ shɛba tuuli ban kana daa ti bo sɔɣibu n zaŋ ti o daa tim tuumi ka bɛ daa zani o zaani N daa kana ka o daa bo 40 million daa sɔɣi n daa yiri nyaaŋa daa bo yaansi n zaŋ ti Naawuni ni adaalibarika ti ni ku gbuli kuli maa yɛtɔɣa zaŋ kana hali ni zuŋɔ o niŋ yɛla pam ka ti ku tɔɣisi li kpɛŋŋɔ to amaa o ni niŋ yɛl shɛŋa di nyɛla binshɛɣu din bari pam gbuɣinli saɣinlana dali maa ni di daa ti tibili na ni o mali shili ni zuŋɔ dabisili ŋɔ maa o ni kana ti ŋme nupuɣu ka nya yi daalaafee, ka di lan gbaai saawara zaŋ chaŋ tiŋgbani zuɣulan ni say n-kana maa din yɛn deeg o shɛm ka di niŋ viɛnyɛla zaŋ ti yi min o zaasa naŋgban yini. Ni o nyɛla tiŋgbani ŋɔ maa bilichina, ka lan nyɛ ninvuɣ so ŋun kpaŋ o maŋ pam di ti kana siyaasa maa polo. Naawuni ni a daalibarika ni jilima lan so ti ni yɛri ŋɔ, tiŋgbani ŋɔ zaa ha lɛmma biligu bɛ mi zaŋ di zɔnzo n-gili kpamli n-zaŋ ti o ka o deei li. Naawuni ni a daalibarika ni Anabi Isa kum nyaaŋa yuun 305 yuuni, zuŋɔ yuun 21 m-bala, ka Tamale nudirigu yaɣili ka bɛ zaŋ jintɔri tali zaŋ niŋ o nuu ni ka o kpe jintɔri duu maa ni o yuun 21. Di zuɣu jintɔriba ban be jintɔri duu maa puuni, o nyɛla ninvuɣ so ŋun gba nyɛ jintɔri kuro ka bɛ niŋ o yɛda Naawuni ni a daalibarika ni wɔbigu yaɣili lɛm yaɣili sokam zaa ha saɣi ti o ni Naawuni ti o baŋsim ka lan zaŋ baŋsim maa mali tumdi tuma, sokam zaɣ saɣi ti li. Naawuni ni a daalibarika din tiɣ o beni, ka bɛ daa zaŋ fukumsi kpambali tali n-zaŋ ti o zaŋ chaŋ tuma kpuɣibu yɛtɔɣa, o na mi nyɛ di fukumsi kpambala. Naawuni ni a daalibarika, o na mi nyɛ fukumsi kpambala n-zaŋ chaŋ ti lahabali wuligibu tiŋgbani ŋɔ zaa ha naŋgban yini, bɛ na mi zaŋ li zaŋ ti o. Naawuni ni a daalibarika, bɛ na mi zaŋ fukumsi kpambali tali zaŋ ti o, ka o nyɛla ŋun be ti mini tiŋgban shɛŋa din pahipahi di daabiligu yɛtɔɣa, ka o lan gbibi li. Naawuni ni a daalibarika lɛbi ma biligu jintɔriba ban be jintɔri duu maa ni. Bɛ na mi n-zaŋ jintɔriba ban bi galisi di toontali n-lan zaŋ ti o, ka o be di ni yuma ayɔbu ka o niŋ di puuni. N-gbubi jina duu maa ka biɛhigu maa ka di chana. Na di zuɣu di ti kana siyaasa maa polo, Ghana zaaha saɣi ti ni o nyɛla ninvuɣ so ŋun kpaŋdi o maŋa, ka di tu ni a sulinsi ban be Dagbaŋ ti mali o zaŋdi ŋmɛri nyɔɣu ka suhiri adua zaŋdi tiri o ni Naawuni guli o ka o maan zooi gari luɣ shɛli o ni be maa. Gbuɣinli saɣinlana ŋun naa daalibarika ni kali shɛŋa ŋɔ zaa, di na kul nyɛla ti yɛn niŋ shɛm ka sokam baŋ ninvuɣ so yɛtɔɣa ti ni yɛri ŋɔ maa. O dii je yɛtɔɣa pam, amaa ka o tuma lee galisi. O mi yi tum tuma o je ni so yɛli li, naɣila a ti mirisimi yɛli li zaŋ bahi na. Lala nir n-nyɛ o. Di zuɣu a ni nya ka niriba pam piri o sɔɣu ni o bi niŋdi ŋ-ŋɔ, o bi niŋdi ŋ-ŋɔ, amaa ka di nyɛla o niŋ gari lala, dama o bi bɔri ni o niŋdi binshɛɣu ka di dii n-yiri na. Lala ninsal yɛtɔɣa ka ti yɛri ŋɔ maa. Gbuɣinli saɣinlana, o mi mali nyaaŋa pam, di zuɣu o ni kanna maa, a ni nya ka ti boliboli ban zaaha beni, bɛ zaa nyɛla o bihi ka o chani ka vɔri ba. N suhiri a aduwa ni siyaasa maa polo bɛ gba zoogi o ni niŋdi shɛm m-bala maa. Naawuni ni a daalibarika ni o ku tooi kpɛna yoli domi a ni ti guli. Di zuɣu bo miliɔn kɔbishii ni ni zaŋ pa gbana zuɣu ka a vaai guli niŋ jiŋlaa ni. Saamba maa zooya ni a ni zaŋ lihi saamba maa zuɣu. Jilima lan ni kana shɛm m-bala maa. Ni ni soli, ni soli bɛ wula? Ni ni dali wumbu, ni ni dali wumbu, ni ni dali wumbu. Naa. A booni ti dunɔlim fukumsi pam m-bala ni o kana deei guli. Ku zani kpɛ maa deeya ti o din bɛ shɛm maa deeya ti o. Chandi maa ni niŋ o tom. Naya constituency chairman a yɛn zaŋla a chairman maa zaa zaani n deei bi guli ka sokam guli paagi o. Member of Parliament for Yendi. Na booni Education Minister. Na booni Jilimalan Salam. Na booni Alhaji Jalil ka booni former member of parliament for Miang. Na booni Alhaji Asuma ka booni regional organizer. Lahabali sabiri ŋɔ nyɛmi yino ka o kana deei guli. Ni ni soli, ni ni soli, ni ni dali wumbu, ni ni dali wumbu. Naawuni daalibarika din puhi naai ka a niŋ ba marihabi naa ŋɔ, ti ni suhi a ti ni labi ti kpɛm maa sani nti deegi o zilinkom zaɣ ŋmaa ka ti naan di a yi ku yɛli bɛ ba piri salam ni yɛli ti a ka chɛ a ku tooi bi yɛli yɛtɔɣa.